La Marina de los Estados Unidos gasta más en champán que cualquier otro país, por esta razón. Y sí, bautizar barcos, aunque suene tonto, es una tradición que se remonta siglos atrás, cuando los antiguos griegos proclamaban el nombre de sus naves a sus dioses, para un viaje seguro. Después se cambió la tradición a derramar fluido en la proa, antes que el barco entrase en el agua. Inicialmente era vino, que después se convirtió en champán, cosa que hasta el día de hoy se sigue haciendo en la mayoría de los barcos de Estados Unidos. Se cree que si no se hace esto, el barco posiblemente llegue a tener un accidente.